ليونيل ميسي، أسماء وردت في القائمة الأولية للمرشحين للاستفادة من سكنات الألبية، وتنشر أسماء المؤهلين للاستفادة بعد التحقق من البطاقية الوطنية للسكن. Azul fell-awen, azul fell-akent, aytmaten, a tiyessetmatin, salam ɛlikum, wa salam ɛlikum, bonjour tout le monde. Nekkini, je ne suis pas du PSG, mais d Neymar i d-iceggɛen, aytmaten, iceggeɛ-d d lmersul kan, lmersul ma ixaf u ma yeḥcem. Akka teslam, aytmaten, yesla neɣ belli aservay n les appartements, n les logements sociaux di tmurt n Lezzayer, akka tettwalim ihi, Lionel Messi fkan-as axxam, logement social di tmurt n Lezzayer. Tura nekkini j'ai rien contre Lionel Messi-agi, ur t-ḥsideɣ ara, d aqcic lɛali, yesɛa tameṭṭut tezzi-as dderya meskin, normal. Mais pourquoi ad zwiren si Lionel Messi? Zinedine Zidane meskin, neɣ Cristiano Ronaldo, hein? Di les jets privés-nsen ara gganen msakit. Ih, daxel les vestiaires. Ih, jet privé daxel les vestiaires. Yezmer ad tɛeddi, et pourquoi pas, ih. Ayɣer mačči d nitni? Et pourquoi ad tezwirem si Lionel Messi? Teǧǧam Zinedine Zidane, qui a les origines algériennes, plus Cristiano Ronaldo, il n'est pas algérien, mais il est pour lqaḍiya lfalesṭiniya, les enfants en Palestine. Lezzayer teqqar nekkni d Palestine. Ayɣer mačči seg-sen ad zwiren? Pourquoi d Lionel Messi? Ayɣer Mbappé? Mbappé d aḍeggal-nneɣ. Win atan win Benzema kif kif. Samir Nasri, je ne sais, Ben Arfa, et pourquoi pas Ben Maarifa, truḥ akk akkenni. Pourquoi d Lionel Messi? مليون مولود بعين الدفلة سنة 1980. Oh, zik nekk ǧǧiɣ Lionel Messi, c'est un Argentin. Finalement, c'est un Ain Defla. Il est né en 1980. Aytmaten, kkset-iyi neɣ ad ɛerqeɣ iman-iw, parce que ma yella yuyo 1980, c'est-à-dire tura yesɛa 41 ans, d amɣar, ur yezmir ad yazzi, ur yezmir ad yawi xemsa neɣ setta les ballons d'or. Donc, yekdeb. En même temps, en 1980, même di tmurt n Leqbayel, akken ẓran yeḥma ukerṭuc, ad truḥeḍ ar dinna, la mairie, en 1980, ad sen-tiniḍ belli ad semmiɣ iman-iw Masinisa, Kusayla neɣ Jugurṭa, ad k-agin, yerna ad d-tafeḍ iman-ik di lḥebs. Ibba wagi, normal, en 1980, baba-s iruḥ Ɛin Defla, yenna-as mmi ad s-semmiɣ Lionel Messi. C'est un alliage entre Lyahud akked Umasiḥ. Normal, seǧǧlen-t, u Rebbi ttbir. En plus, baba-s-agi, il était fan 20 ans uqbel ad d-ilal. Il était fan de Lionel Messi 20 sna uqbel ad d-ilal. Donc, dagi, c'est pas normal, aytmaten. Ça veut dire, il y a quelque chose qui louche. زيدان ورونالدو مرشحون للفوز بسكن في دال إبراهيم بالعاصمة. أسماء ميسي ورونالدو وزيدان ظهرت في قائمة ضمت 2543 اسما مسجلا، نشرته بلدية دال إبراهيم بالعاصمة على حسابها الرسمي بالفيسبوك. أثارت هذه الحادثة تعليقات ساخرة في مواقع التواصل. Ayɣer akka meḥsub, yeɛni, nekkni ur nmiriti ara? Tɣaḍ-iken, yeɛni, l'attractivité-agi n la Nouvelle Algérie? Bien que Lionel Messi-agi yebɣa ad yesteɣfer, yebɣa ad yesteslem, ila zik d Lyahud neɣ d amasiḥi, iwaya lǧameɛ lekbira di Lezzayer, yerna Ben Grima ipromet le paradis pour tout le monde, ahat c'est une occasion yesteslem bac akken ad iruḥ ar Lezzayer, ad yekcem ar lǧennet. Ayɣer ad tihim, yeɛni, i lmasxara-agi acḥal? Ayɣer? Hein? Nekkni ur nmiriti ara, neɣ amek? Hein? Ṣebret kan, aytmaten. C'est bientôt la fin. التواصل الاجتماعي وللغرابة، فقد سبق لأسماء ميسي ورونالدو الظهور في قوائم سكنات عدلة. Ah bah voilà, c'est-à-dire سبق لميسي ورونالدو, ils figurent dans d'autres listes. C'est-à-dire, مثلا, si j'ai bien compris, dagi, Lionel Messi akked Ronaldo, ils sont à la tête d'un réseau de trafic de logements sociaux di tmurt n Lezzayer. Et voilà. Donc, acu ara wen-d-iniɣ, ay atmaten, a tiyessetmatin, ihi, donc, aproblème ma yella ur ken-id-iṣeḥḥa uxxam ass-agi, logement social di tmurt, mačči d Tebboune neɣ d Bengrina neɣ d Bouteflika i d aproblème, ay atmaten, d Zidane, d Benzema, d Lionel Messi, d Ben Arfa, i werbat, yakk atmaten. Donc, acu ara wen-d-iniɣ, ay atmaten, a tiyessetmatin, ttiɛad, azekka, ad nexdem une marche, y'en a marre, ad nexdem la marche si Barcelone ama d Real Madrid, bac akken ad ndénoncer le trafic de logements sociaux di tmurt n Lezzayer. Non, non, d tikerkas, ay atmaten. Steqsaɣ Lḥaǧ Google amek armi d Lionel Messi i yezwaren, mačči d widak-agi i d-nniɣ. Steqsaɣ Lḥaǧ Google, d acu i d-yefka Lḥaǧ Google, ay atmaten? Ufiɣ-d belli Lionel Messi-agi, aṭas, c'est-à-dire les points communs i yesɛa akked ugdud azzayri. Ayɣer, par exemple, ad nini, par exemple, les Algériens ad ttraǧun neɣ ufan-d Lmehdi Lmuntaḍar, la Nouvelle Algérie. Eh ben, les chrétiens, ahat les juifs ttraǧun le retour de Messie. Wayam Messi, Lmehdi Lmuntaḍar. U yerna d anda i yetturar Lionel Messi, aytmaten? Deg yiwen n stade, deg yiwen n wannar, amek s-qqaren? Camp Nou. Donc il est comme nous. Comme nous, Lmehdi Lmuntaḍar, le retour de Messi. U yerna non seulement, aytmaten, muqlet ihi, ḥewseɣ, ufiɣ-d en 2019, aytmaten, il était pour, tout simplement, le cinquième mandat. Ɛebdelkader wa awlad wa aḥfadih. Ça n'a rien à voir. Ihi ttiɛad le 6-agi, je veux dire, à la marche républicaine, à la Bastille, itneḥḥaw كاع, vous connaissez la chanson. Acu bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, en attendant, azekka, ma tekkrem, n'importe où di tmurt n Lezzayer, tɛeddam tufam-d wa les panneaux-nni i yettafficin wid-agi, lɛers lintixabi-agi, ma tɛeddam-d aytmaten twayam l'abbé Pierre, par exemple, Nelson Mandela, je ne sais pas qui, Fidel Castro, yezmer ad twayam Che Guevara, yezmer ad twayam Ḥusni Ḥmed, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, yezmer ad twayam Matoub Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yezmer ad twayam Bruce Lee, Lɛerbi Ben Mhidi, et cetera. Sefḍet allen-nwen, xzut cciṭan, tboycottim. Ṣaḥitu, tanemmirt-nwen, parce que d tikerkas, yaba dagi mmuten akk, yernu ur ttemcabin ara ɣur-sen. Ṣaḥitu.